Hnub nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom. Zaum no ces kuv kuj muaj me ntsis sij hawm thiab ces kuv yuav los ua ib zaj clip video no los qhia sawv daws nej mus xam nej cov nyiaj uas nej mus yuav node khai thác STC ntawm lub lag luam Fintoch na. Ces nej mus no ces nej mus rau hauv Messenger no yom, nej mus rau Messenger no ces piv xam li tias nej muaj roj link no na yom, nej muaj roj link nyob nram qab kawg nkaus no na. Piv xam li tias nej muaj roj link no no ces nej mus nrhiav tom Messenger lossis nej kom nej ib tug phooj ywg twg xa rau nej no ces nej mus tau yom. Ho nej cov uas nej tsis muaj no ces nej mus saib kuv zaj video no li hauv qab qhov hais tias xwm kuv muab tso rau hauv na. Ces nej mus nias li no yom, nej mus tib taum tes li no ces thaum uas tawm li no tuaj lawm no ces nej mus sau nej cov nyiaj nej yuav node khai thác STC no na yom. Xws li piv xam hais tias nej yuav 100 lossis 100 ntau lossis 200 tej na ces nej muab sau rau ntawm no. Piv xam li kuv li no yom, kuv li kuv yuav 1663 dollar no ces kuv mus saib rau qhov no na. Mus saib rau qhov no hnub ib hnub ob thiab mus tag hlo 180 hnub ntawd saib nws puas khawb ib yam no na yom. Ces li no ces thaum kuv los txog li no kuv sau kuv cov leej nyiaj saum no tag ces kuv yuav mus tom kuv lub hnab nyiaj Fintoch na, tsom lawm qhov no. Ces mus rau hauv lub hnab nyiaj Fintoch no yom. Ces thaum kuv los txog hauv lub hnab nyiaj no no ces kuv xav paub tias kuv cov peev es kuv mus yuav lub nyiaj STC no yog nws yog pes tsawg no yom, yuav lub node khai thác STC no nws yog pes tsawg no ces mus nias rau no na. Nej cov nej yuav los yeej puav leej nyob rau no na. Ces kuv cov ces kuv ua ob zaug yuav na, ib zaug yog 663 dollar, ho ib zaug yog 1000 no na. Ces muab xam los hais tias lub no ces kuv muab kuv cov nyiaj tag nrho peev thiab paj es thaum peb ua lub Fintoch peb tau qhov laiv ib hnub 1% thiab ib hnub yog 1,5% laiv kiab no na yom. Ces lawv tsis pub peb tau qhov ntawd ces ib zaug no ho kom peb mus yuav lub node khai thác lub nyiaj STC no ces ib zaug no ces kuv kuj yuav yog 1663 dollar na. Ces lub nyiaj STC no ces nws yuav yog ib lub nyiaj uas muaj nqis tshaj plaws yom. Peb los yuav lub nyiaj no ces ib zaug peb kuj muag tau thiab. Ces nej xav paub hais tias ib hnub nej khawb tau li cas no ces nej mus rau saum no yom. Nej mus rau qhov nej khai thác no na, mus rau qhov hais tias ntawv Nyab Laj no ces khai thác mỏ của tôi no ne, tiam sis ib zaug no muab pauv ua ntawv Askiv ces nws kuj tawm li no xwb. Ces mus tib nias li no rau hauv no yom. Nej xav paub hais tias hnub ib hnub ob nej khawb tau li cas, nej xwb mus kawg nkaus nram qab na. Xws li hnub ib lawv pub kuv khawb no no ces yog hnub xiab 8 lub 6 hli 2023 yom. Ces nws kuj nyuam qhuav muaj lub nyiaj STC no lawv nyuam qhuav pub peb los khawb lub nyiaj no ces lub nyiaj no yog ib lub uas yuav muaj nqis tshaj plaws mus lawm yav tom ntej na. Ib hnub no ces thawj thawj hnub ntawd no ces kuv qhov 1663 dollar ntawd lawv khawb lub nyiaj STC ntawd rau kuv no ces nws yog 0,00022469 STC no na. Kuv coj nej mus saib qhov kuv teev ntawm no saib nws puas thwj ib yam na yom. Nej yuav paub tias nws thwj thiab tsis thwj no ces nej mus saib rau ntawd na. Saib rau qhov no, qhov no na. Ces kuv kuj tau yog 0,00022496 STC na yom. Ces muab pauv ua nyiaj dollar no ces nws kuj tương đương yog 0,22 dollar tuaj ib hnub no na. Nws kuj tsis tau 1 đô thiab. Tiam sis hnub ob mus no ces nws yuav ntau zuj zus tuaj no. Hnub ob no ces kuj tau yog 0,00044938 no na. Ces nws tương đương yog 0,45 dollar no na yom, 45 dollar. Ces nej mus saib, nej rov mus saib ntawm nej lub no na, saib hnub ob saib nws puas thwj no na. 0,00044938 STC no ces nws twb thwj na yom. Mus saib hnub peb na, hnub peb ces yog hnub no yom. Hnub peb ces yog hnub lub xiab 10 lub rau hli 2023, ces kuj tau yog 0,00067407 no na. Ces nej ho rov mus saib na, rov mus saib na, saib hnub peb saib nws puas thwj ib yam li qhov ntawd na. Hnub peb, hnub peb ces nws twb muab tus lej peb nyob rau ntawm no na. Lej peb, qhov nej khawb tau hnub peb ntawd no ces yog qhov no na, STC 0,00067407 no na. Ces kuj tương đương yog 0,67 đô la na yom. Ces qhov tom no ces yog lawv xam qhov no na yom. Qhov ces lawv xam nej thawj hnub, hnub ib thiab hnub ob thiab hnub peb no los xwb ntxiv ces nej kuj tau yog qhov no qhov nej tso tau na, qhov no qhov nej tso tau, ces nej kuj tau yog peb hnub no no ces nej kuj tau yog 0,00134814 STC na yom. Xib koom zog no no ces peb hnub ntawd no ces nej kuj tau li 1,35 đô la na. Tsis tas li ntawd qhov no nws muab xam los rau peb ib puas, kuv qhov 180 hnub ntawd ces kuv piav tom qab zog yom. Ces nej xav paub hais tias ib zaug no kuv lub kuv khai thab tau pes tsawg hnub no yom, ces kuv yuav coj los xam txog hnub ntawd saib puas yog no na. Ces kuv hnub ib ces yog hnub xiab rau, hnub xiab yim, xiab cuaj hnub peb, xiab 10 hnub plaub, 11 hnub tsib, 12 hnub rau, 13 yog hnub xya, 14 yog hnub yim, 15 yog hnub cuaj, 16 yog hnub 10, 17 hnub 11, 18 yog hnub 12 na, khawb tau 12 hnub yom. Ces 12 hnub no saib kuv, nej xav paub hais tias saib cov lej nyiaj no nws puas thwj ib yam nej lub npam ntxav teev tod no ces nej mus saib rau no. 12 hnub ntawd no ces kuv kuj tau yog 0,00247159 STC no na. Ces kuv yuav mus saib hnub 12 saib nws puas thwj ib yam no yom, vim tias nyuam qhuav khawb tau 12 hnub xwb ces hnub 12 na, hnub 12, 12 yog nws nyob rau ntawm, ces nej mus saib rau ntawm na, ces kuj tau yog 0,00269628 na yom. Ces tương đương yog 2 đô la na, koom xwb ntxiv los txog hnub ib los txog hnub 12 no ces kuv kuj tau li 17 đô la na yom, 17,53 đô la. Ces saib puas thwj ib yam yom, 0,00269628. Ces rov mus saib tom kuv hnab nyiaj hnub 12, zoo li tsis yog hnub, tsis yog khawb tau 12 hnub xwb no yom. Qhov no nws ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11, khawb tau 11 hnub xwb na yom, khawb tau 11 hnub xwb tsis yog 12 hnub na. 11 hnub rau hnub 18 no yom. 11 hnub no ces nej mus saib rau hnub 11 no na. Hnub 11 no na yom, hnub 11 nws twb thwj thiab ne yom, 0,00247159 no na. Ces nej paub tias nws puas thwj ib yam no ces nej mus saib ne yom, nws twb thwj ib yam ne yom, 0,00247159, nws thwj ib yam nkaus na. Nej mus saib rau hnub 10 mas hnub 10 ces nws nyob rau hauv qab zog hnub 11 ntawd xwb yom. Hnub 10 ces nws yog 0,00224690 no na. Ces kuv lub no ces khawb tau 10 hnub xwb yom. Hnub 10 ces nws kuj thwj nkaus ib yam na, hnub 10 nws thwj ib yam li yom. Puas tab yog kuv muab xam yuam kev tias tau 12 hnub tiam sis qhov tseeb tiag ces tau 11 hnub xwb na. Hnub 10 ces nws kuj tau yog 0900224690 no yom, ces nws thwj ib yam li ntawm kuv lub hnab nyiaj kuv khawb. Ces nej xav paub tias 180 hnub ntawd nej tau li cas no ces nej mus nram qab kawg nkaus na, nram qab kawg nkaus na. Nej xam hnub ib hnub ob ces nws kuj tsis muaj kev xov xiab rau yus thiab na yom. Tiam sis mus kawg nkaus hlo tau 180 hnub muab xam los hais tias tau rau lub hlis no, rau lub hlis ntawd no ces kuv khawb yog qhov tau 0,044416 STC. Ces muab xam los tag nrho 180 hnub ntawd no ces tổng cộng xib ntxiv los txhua txhua hnub no ces kuj tau li 3,66 xoom 19648 no mas yom. Ces muab pauv ua nyiaj dollar los xib ntxiv no ces kuj tau li 3660 dollar no mas na. Ces ntawm no lawv muab tus nqi xam ua pheej pheej yig xwb, ib lub nyiaj FTC yog 100 dollar xwb no ces nej tau li qhov no xwb na yom. Ho lwm hnub lub nyiaj FTC nws tseem muaj nqis tshaj no na, nws tseem muaj nqis tshaj no. Thaum nws muaj nqis tshaj xws li piv xam li zaum no ib lub nyiaj FTC yog 300 na, 300 dollar lawm no ces nej qhov no nej tsis yog tau 9000 no xwb na, nej tseem tau, nej tsis yog tau 3000 no xwb, nej tseem tau 9000 na. Ib zaug lub nyiaj FTC nws yog 300 ntau ne yom. Seb hnub kuv tsis tau mus saib lawm, kuv coj nej mus saib seb hnub seb tau li cas na. Mus hauv lub hnab nyiaj Fintoch, ces nej ib thim ntawd na. Ces nej yuav paub tias tus nqi nyiaj nws txaus li cas no ces nej mus tso qhov ntawm no yom, mus tso qhov ntawm kab no na. Mus tso qhov ntawm no yom. Ok, nej mus tib taum li no na, tib taum qhov no ces twb pom tus nqi ne yom. Tus nqi nyiaj FTC nyob rau hnub no nws muaj nqis yog 372 dollar ib FTC no na. Ces nej saib lub nyiaj no saib nws puas muaj nqis, muaj nqis kawg nkaus na yom. Lwm hnub nws tseem ncia muaj nqis tshaj no thiab yom, ib zaug no nws yog nyob qhov pheej pheej yig no xwb na. Nej saib nyob rau puag saum no nws poob los rau puag hauv no yom. Ces lub nyiaj no ces nws yeej muaj nci poob nci poob nci poob xws li peb cov nyiaj hauv lag luam huab cua peb yuav ntau ntau dhau los ntawd. Nej cov nej ua lag luam huab cua ces nej paub hais tias cov nyiaj lub sij hawm twg nws nci thiab lub sij hawm twg nws poob na yom. Lawv cov lawv muaj hlwb zoo thiab lawv muaj sij hawm los theo dõi lossis los xauj ntsuam lub nyiaj no ces lawv yuav tau lub nyiaj ces lawv kuj muag tau kam nplais zoo kawg nkaus thiab. Tiam sis yus hauj lwm ntau ntau ces yus kuj mus ua hauj lwm ntau ntau qhov ces yus kuj yuav tsis tau. Ib qho los yus kuj muaj hauj lwm ntau ntau thiab. Ces nej, kuv yuav los qhia nej mus xam ib qho ntxiv na. Xws li piv xam hais tias kuv mus xam rau kuv ib tug txiv ntxawm lub, lossis kuv ib tug npawg lub, tus npawg lub. Ntawm no ces yog kuv tus npawg Vam no lub yom. Ces kuv mus saib tias cov peev yuav nub ntawd yog li cas no ces mus rau qhov lwm nyuam thiab na. Nej cov nej pheej mus saib paj txaj ntxwm no ces nej mus ntaus rau ntawd. Tib niam no ces nej xav paub hais tias yuav lub hnab nyiaj no nws yuav pes tsawg lub nub khai thác no ces nej mus rau ntawd na. Ces kuj yuav 168 dollar yom. Nej twb pom hais tias 168 dollar nyob rau ntawm no na. Ces nej mus, nej tsov los tom no na. Ces nws twb khawb tau yog 11 hnub rau hnub no yom, vim tias peb lub sij hawm khawb ces nws kuj tau, nws kuj yog tib lub xwb. Thaum lawv ua tiav tag peb lub tshuab hlau khawb no ces yog tib hnub nkaus nkaus xwb. Ces mus rau hauv no na, saib hnub ib ntawm nws saib nws khawb tau li cas na. Hnub ib no ces nws kuj khawb tau yog hais tias qhov no yom, hnub ib no 0,0000270 no na. Nws lub ces nws nqis peev tsawg ces nws kuj khawb tau tsawg tsawg li qhov nej pom no xwb. Ces tsov mus ntawm roj leeb no na. Tsov hais ib zaug ntxiv yog tias nej tsis muaj roj leeb no no ces nej mus saib ntawm kuv zaj video hauv qab nws nyob rau hauv na, nyob rau qhov tiam xwm na, nyob rau qhov miu tam na. Ces nej mus tib nias no. Ok, ces li no ces nej mus sau nej qhov nyiaj na, kuv sau kuv tus phooj ywg qhov nyiaj 180 hnub no no ces nej ib xwb lawm saum ntej no ces nws yeej tseem muaj cov lej nyiaj nyob rau ntawm no na. Lub npam teev no ces nws yog ib lub npam teev tsuam kawg na yom, tsuam kawg nkaus. Nws yog ib lub teev yog thiab thwj peb cov nyiaj peb khai thác ntawm lub nyiaj FTC lawm. Ces nej twb pom tau hais tias kuv tus phooj ywg ntawd nws lub twb yog xoom, plaub lub xoom tag 2277 xoom no yom, ces nws kuj yog thwj li qhov puas tab kuv qheb nej pom ntawm no na. Ntawm no yom. Ces yuav tsov mus saib seb tau tsawg hnub, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim, cuaj, 10, 11 hnub no, 11 hnub na. Ces mus qhov 11 hnub no ces nws kuj tau yog 0.00, 00, 0.0000246969 no yom. Ces mus saib saib ntawm no saib nws puas thwj na. Hnub 11 na yom, 11 no ces nej mus xwb lawm saum ntej na, maj mam xwb no. Hnub 11 yom, 0.00024969 puas yog ne yom? Cov mus saib dua xwb. Yog kawg na, thwj ib yam nkaus na yom, thwj nkaus. Ces nej yuav xav paub hais tias 180 hnub ntawd ne, qhov rau lub hlis ntawd ne, lub hnab nyiaj nws tau li cas ces nej mus xwb, mus puab nram qab kawg nkaus na. Qhov puab nram qab kawg nkaus. Ok, ces nws kuj tau li qhov nej pom no na yom. Tau li qhov no na. Qhov no ces yog qhov nej khawb mus txog 180 hnub ntawd ces nej kuj tau yog 0,00408576 na. Ces los xwb ntxiv tag nrho thaum nej khawb hnub ib tuaj txog hnub 180 hnub no ces nej kuj tau yog 0,36976128 no na. Ces nej kuj tau yog 369 dollar li no. Es rau lub hlis es nej muab 168 mus yuav lub node khai thác lub LTC no es nej twb tau yog 369 dollar es nws puas tau zoo thiab na yom, nws puas tau nyiaj zoo thiab. Thiab txuas tas li ntawd rov hais txog lub nqe dua ib zaug ntxiv os. Ib zaug no lub nyiaj no, ib lub nyiaj LTC yog 300 dollar. Lwm hnub yog tias lub nyiaj no nws tseem muaj nqe tshaj nws mus txog li 10,000 dollar lossis yog tsis hais mus txog 10,000 no 1,000 dollar xwb, 1,000 dollar xwb ces nej qhov no nej twb pauv tau yog 1,000 dollar, ces nej qhov no nej twb pauv tau tshaj li qhov uas 369 no na. Piv xam li yog tias 1,000 dollar na, 1,000 dollar tuaj lub nyiaj LTC no, no ces nej kuj tau yog 3,690 dollar na yom. Xav puas tau, tau kawg nkaus na. Lub nyiaj LTC nws tseem muaj nqe tshaj li qhov ib zaug no, ib zaug no ces nws nyob rau lub 300 ntawd xwb. Ces txoj kev los qhia nej mus saib xam cov nyiaj no ces nws kuj muab hais los xaus li no. Nej leej twg nej xav paub nej cov nyiaj nej yuav lub node khai thác ntawd nej yuav pes tsawg no ces nej nias raws kuv txoj link no na. Txoj link nyob hauv qab na yom. Nyob rau hauv qab kuv zaj video, nyob rau phần miêu tả, nej mus xam nej cov nyiaj saib nws puas thwj ib yam li hnub ib hnub ob mus txog hnub 10 mus txog phua thaum 180 hnub ntawd na. Ok, zaj no ces kuj ua los xaus li no xwb. Muab tham los ntev zog tej zaum nej cov phooj ywg nej kuj tsis muaj sij hawm los saib tag thiab yom, tiam sis nej cov nej los saib tag kuv zaj clip video no ces kuj yog ib qho ua rau nej muaj txoj kev cia siab thiab ntseeg siab hais tias peb lub nyiaj FinTalk lossis peb lub nyiaj LTC no nws yuav yog ib lub uas zoo thiab muaj nqis rau peb lawm yav tom ntej. Ok, sib ntsib dua na, ua tsaug nej cov uas nej saib los thaum pib mus txog thaum xaus no thiab. Muaj sij hawm kuv tseem yuav rov ua los qhia rau nej cov uas nej tsis tau paub thiab yom. Sib ntsib dua na.